саёҳати варзишӣ омӯзиши мо аз дараи Сиёма оғоз шуд. ин минтақа яке аз мавзеъҳои маъруфи табиии ноҳияи Варзоб буда, миёни дуздорони кӯҳнавардӣ, саёҳати кӯҳӣ ва тамринҳои техникии наҷотдиҳӣ дар шароити барфу тарма маъруф аст. дар ин ҷо табиат танҳо макони истироҳат нест. ҳар қадам, ҳар нишебӣ ва ҳар тарма метавонад ба як майдони омӯзиш ва таҷрибаи амалӣ табдил ёбад. аз оғози дара то ба нуқтаи асосии гузариш тақрибан 1 километр роҳ аст. гурӯҳи хурдакаки мо аз роҳбалад Рашид, якчанд нафар сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат, ман ва наворбардорамон Айём иборат аст ва ҳадафи мо танҳо сайругашт нест. мо барои омӯзиши техникаҳои амалии кӯҳнавардӣ ва таҷрибаи ҳаракат дар минтақаҳои барфию тармавӣ ба ин ҷо омадем. ҳанӯз аз аввал манзараи дара нишон медод, ки ин сафар аз саёҳатҳои оддӣ фарқ мекунад. дарёи Сиёма бо шиддат аз байни сангҳои бузург ҷорӣ мешуд. қисматҳои зиёди соҳилро тармаҳои ҳанӯз обнашуда фаро гирифта буданд. дар баъзе ҷойҳо барф чунон ғафс буд, ки аз дур мисли як пули табиӣ менамуданд. оби дарё бошад, аз зери ҳамин тармаҳо гузашта садои пурғулғулае ба вуҷуд меовард. мо бо ҷуздонҳо ва таҷҳизоти кӯҳнавардӣ роҳи худро оғоз кардем. дар ҷуздонҳо бандҳои эҳтиётӣ, жумар, карабин, кӯлоҳҳои муҳофизатӣ, яхбур ва дигар воситаҳои зарурӣ ҷойгир буданд. Рашид аз аввал таъкид кард, ки ҳатто дар чунин як тамрини кӯтоҳ низ бояд қоидаҳои бехатарӣ пурра риоя шаванд. дар кӯҳнавардӣ беэҳтиётӣ ҳатто дар роҳҳои осон метавонад мушкил эҷод кунад. роҳ аз канори дарёи Сиёма мегузашт. азбаски иқлими минтақа салқин аст, барфҳои зимистон ҳанӯз ин ҷо пурра об нашудаанд, ки ин вазъият барои омӯзиши техникаҳои кӯҳнавардӣ хеле мувофиқ буд. пас аз тай кардани қисмати аввал мо ба нуқтаи асосии гузариш расидем. дар ин ҷо мебоист аз болои дарёи пуртармаи Сиёма гузарем. ин қисмат яке аз ҷолибтарин ва ҳамзамон нозуктарин нуқтаҳои роҳ буд. вале Рашид фаҳмонд, ки зоҳиран устувор будани тарма маънои пурра бехатар будани онро надорад. пеш аз гузаштан ӯ моро ҷамъ овард ва чанд қоидаи муҳимро шарҳ дод. ба гуфтаи ӯ ҳангоми гузаштан аз болои тарма бояд қадамҳоро устувор гузошт ва ҳаргиз якбора ба як нуқта ҷамъ нашуд, зеро фишори зиёди вазн метавонад боиси шикастани қабати барф гардад. инчунин ӯ таъкид кард, ки ҳангоми ҳаракат диққат бояд бештар ба ҷои қадам бошад, на ба манзараҳои атроф. аввал худи роҳбалад гузашт ва пас аз он мо як ба як ҳаракат кардем. зери тарма бо садои баланд ҷорӣ шудани об эҳсоси дигар дорад. ҳангоми гузаштан ҳар кас кӯшиш мекард бо диққат ҳаракат кунад. дар чунин ҳолат инсон бештар мефаҳмад, ки чаро дар кӯҳнавардӣ интизом ва риояи техникаи бехатарӣ то чӣ дараҷа муҳим аст. биандагони азиз, нашри барномаи сайёҳии варзишӣ аз минтақаи воқеан ҳам зебоманзар дараи Сиёмаи ноҳияи Варзоб пешниҳоди шумо мегардад ва аллакай тавре ки пай бурдед, ин сайёҳати варзишӣ мо пурра ба намуди сайёҳати кӯҳнавардӣ вобаста мебошад ва дар ин барномаи сайёҳии варзишӣ якчанд нафар сайёҳон, дӯстдорони манзараҳои кӯҳӣ ва кӯҳнавардӣ ҷалб шуданд. мо ҳам гурӯҳи эҷодӣ онҳоро дар ин сафари кӯтоҳи варзиши сайёҳати кӯҳнавардӣ ҳамроҳӣ мекунем ва бо ҳамин тарз маҳорату малакаи худро аз рӯи намуди сайёҳати кӯҳнавардӣ сайқал диҳем. ҳар қадар баландтар мебаромадем, ҳамон қадар манзара тағйир меёфт. сабзаҳои кӯҳӣ бо барфҳои сафед омехта мешуданд. дар баъзе ҷойҳо об аз зери тармаҳо берун баромада шохобҳои дарёи Сиёмаро ташкил мекард. мо ҳоло шоҳиди ташаккулёбии дарёи Сиёма мешудем. дар роҳ Рашид ба мо баъзе нозукиҳои ҳаракат дар минтақаҳои кӯҳиро мефаҳмонд. ӯ нишон медод, ки чӣ гуна бояд дар роҳҳои нишеб қадам гузошт, кадом ҷойҳо барои истироҳати кӯтоҳ мувофиқанд ва дар кадом ҳолат набояд дар зери тармаҳо зиёд таваққуф кард.
ба гуфтаи ӯ яке аз ғалатҳои маъмули навомӯзон ин аст ки ҳангоми ҳаракат дар роҳҳои кӯҳӣ тамоми диққатро ба пеш равона мекунанд, дар ҳоле ки кӯҳнавард бояд ҳамзамон ҳолати барф, нишебӣ, сангҳо ва ҳатто тағйирёбии обу ҳаворо низ ба назар гирад. баъди каме рафтан мо ба як гӯшаи нисбатан васеъу мусоид барои дарси назариявиамон расидем. аз ҳамин нуқта манзараи тармаҳои болоӣ хеле хуб намудор мешуд. ҳама гирд омадем ва таҷҳизот як бароварда шуд. барои бисёриҳо ин аввалин таҷрибаи ҷиддии шиносоӣ бо лавозимоти кӯҳнавардӣ буд. Сегодня у нас, значит, снежные занятия, можно сказать, снежно-ледовые. Почему? Потому что это лавинные выносы, и снег настолько затвердел, что он, имитация как бы где-то фирновый снег, там лед. Для льда, правда, мы не взяли этого оборудования такого. В основном давайте вот так будем ориентироваться. Там большой разницы нет. Там просто ледобуры, а здесь ледорубы используются. Вот эта штука, вот это то, что у меня в руках, она называется ледоруб. Вот здесь у него есть вот такой острый наконечник, здесь вот отверстие. Ледоруб, он вообще универсальный инструмент. Без ледоруба в горы вот я не советую не ходить ни по каким. Даже вот по тропам есть травянистые склоны. Бывает, дождик прошел, все стало скользко, все размякло, все едет, съезжает. И поэтому ледоруб вас спасет в этом отношении. Как им пользоваться, я сейчас тоже покажу. Вот в основном вот на снежных, на ледовых. На ледовых склонах там зарубаться ледорубом тоже можно. На любом склоне можно зарубаться. То есть самозадержание. Это мы вот туда чуть-чуть повыше поднимемся, вот где покруче. И там уже будем ехать. И будем с помощью ледоруба зарубаться и пытаться затормозить свое падение. То есть остановиться. Как его носят? Носить ледоруб нужно... Почему-то, потому что здесь есть довольно острые такие части. Вот этот клювик, его иногда затачивают специально на шлифовальном таком станке. Его делают довольно острым, буквально острым. И он начинает представлять опасность. Вот, поэтому надо знать и надо пользоваться ледорубом. Не надо играть с ним, не надо с ним и дрова рубить, там что такое, там камни какие-то откалывать. Это не геологический молоток, это не скальный молоток, где можно там что-то, как говорится, со всей силы там крошить и забивать. Он применяется только в основном для ходьбы и для организации страховки, в том числе на снегу. Темляк вот таким образом наматывается на руку. Для чего это делается? Сейчас объясню. И клювик должен быть смотреть вот сюда назад. Не вперед вот так вот, не вперед, а назад. Почему? Потому что когда человек идет и когда он спотыкается, он начинает падать, и руки он автоматически автоматически расправляет, и в этот момент он пытается опереться на ладони, и в этот момент этот клювик смотрит от него. То есть вот при падении клювик в ту сторону смотрит. Если вы носите неправильно ледоруб, то при падении этот клювик может повернуться в вашу сторону. И, естественно, как-то неудачно упав, вы можете себя проткнуть этим же ледорубом. Вот. Почему этот темляк? Зачем он нужен? Во-первых, для того, чтобы его где-то на крутом склоне не потерять. Ледоруб – это ваша жизнь. Если вы потеряли ледоруб, можно сказать, что вы распрощались со своей жизнью. Страховку вы уже не организуете, самозадержание свое тоже не организуете, ничего вы не сможете сделать. Иногда бывает так, что люди идут, и под самый верх теряется ледоруб. Хорошо, если группа и у всех есть ледоруб. А иногда бывает, группа берет всего лишь 2 ледоруба, например, или 1. Он идет как уже групповое снаряжение, лишь бы для того, чтобы через него организовать там какую-то страховку, самостраховку наверху, для того, чтобы веревку закрепить и так далее. рашид махсусан ба ду масъала диққати зиёд медод. Якум дуруст истифода бурдани таҷҳизот ва дуюм назорати ҳамдигар дар гурӯҳ. дар кӯҳнавардӣ инсон танҳо ба таҷрибаи худ такя намекунад. ҳамсафарон низ масъулияти муайян доранд. агар як нафар ба хато роҳ диҳад, дигарон бояд онро бинанд ва сари вақт огоҳ намоянд. Рашид аввал худаш намуна нишон дод. Видите, вот здесь склон. Вот склон сейчас у меня по левую сторону. Ледоруб должен находиться по склону, то есть ближе к склону. Не с этой стороны надо его таскать, а вот именно вот со стороны склона.
И вот когда я иду, я вот ледорубом, можно сказать, как тростью опираюсь это самое. Это, можно сказать, ваша третья точка опоры. Теперь, значит, если я вдруг у меня нога соскользнула, то, видите, я упираюсь на этот ледоруб. То есть он мне не дает как бы свалиться вот туда на землю или на склон снежный. Бывает такой склон, он бывает довольно скользкий. Поэтому руководитель или кто там с вами идет, он уже понимает, что тут опасно, и вы можете съехать, упасть, короче. И он говорит, ледоруб на изготовку. Эта команда говорит о том, что вы должны ледоруб взять вот таким образом. Вот в две руки. Одна обхватывает клювик, а вторая держит вот примерно не совсем здесь, а вот примерно сантиметров 10-15, вот как здесь рукоять. Вот таким образом, значит, этот ледоруб держится двумя руками. И вы, например, когда вы поднимаетесь, когда вы идете, начинаете по крутому там где-то склону, или, например, траверс этого склона, сбоку где-то идете, то вы можете подскользнуться, вот как сейчас. И таким образом вы на штычок, вот эта острая часть называется штычок, вы на этот штычок вот так вот опираетесь, и ваше дальнейшее падение приостанавливается. На этот склон нужно подняться в 3 такта. Что такое 3 такта? Здесь работает опять ледоруб и 2 ваши ноги. То есть при ходьбе вообще по снегу, в любом месте, ровный снег, крутой снег, неважно, вы должны ногу не просто вот так поставил, и она у вас съехала. Ее надо подбивать. То есть вот такой вот небольшой как бы удар делать. Потом ледоруб. Потом вы опираетесь и делаете еще один удар. Нога держит. Когда вы делаете вот такой удар небольшой, подошва выравнивает вот эти все бугры и как бы из-под себя выбрасывает весь растаявший снег, там мусор, все такое. То есть шипы ваши на этих подошвах упираются в снег. Это вот таким образом вы должны вот как бы вот так ходить. Ходьба в 3 такта. Вот здесь вот довольно крутой склон. Я ногу ставлю, это раз, точка опоры. Потом вот 2, и 3 я втыкаю ледоруб. Вот таким. Это в 3 такта. 1, 2, 3. И потом опять. 1. Например, если здесь неудобно, я могу уже ледорубом опять воспользоваться. Вот так, повыше его. И потом вот 1, 2, 3. И опять. Если ледоруб входит не очень хорошо, можно в одну и ту же точку его вонзать до такой степени, пока он вас не держит. Дело в том, что снег сам по себе, это не скала и не глина, чтобы там вы в землю забили этот ледоруб, и он вам 1-1,5 будет держать. Нет. Ледоруб, он сам по себе рассчитан на нагрузку в 150 килограмм. Вот его максимальный вес, который он может держать. Человек, конечно, тут мы все не 150 килограмм весим, и даже, наверное, не 100, а где-то там 80-90, может быть, вот так. Вот, поэтому, значит, ледоруб используется вот при ходьбе движение, значит, в лоб в 3 такта, когда довольно крутой склон. Как используется клюв? Вот этот темляк, он вот так вокруг руки обматывается, для того, чтобы ледоруб не потерять, как я вам говорю. И он держится где-то примерно, не надо его хватать вот здесь в конце, это ошибка многих новичков, они его вот здесь вот хватают, буквально, сейчас покажу как. Они его вот это вот игнорируют уже, вот, и они его вот здесь хватают в самом конце и начинают лупасить там никак не забиваешься, особенно на льду. На льду этот клювик заходит в лед буквально на сантиметр. Максимум на 2 сантиметра, не более. Этого хватает. Просто один раз его вот так вогнали, и он все держит. Здесь на снегу, если плотный снег или фирн, как я говорил, один раз его вот так. То есть не надо его вот таким далеко держать, не обязательно. Одеваете руку вот так вот, чтобы у вас ледоруб не исчез. И один раз. Вот. Забили. Попробовали, держит, и все. И вот таким образом используется ледоруб.
пас аз анҷоми қисми назаравӣ навбати тамрини амалӣ ҳам расид. мо миёнбанди кӯҳнавардиро ба бар кардем. аввал бандҳои муҳофизатӣ баста шуданд. Рашид дониши назаравӣ андӯхтаи ҳар як нафари моро алоҳида санҷид. баъд кӯлоҳҳои муҳофизатӣ низ пӯшида шуданд. сипас ҳар як кас яхбур ва дигар лавозимоти заруриро бо худ гирифт. акнун қисмати асосии омӯзиш оғоз мегардид. мо ба тарафи тармаи болотар ҳаракат кардем. ин тарма нисбатан нишеб буд ва барои омӯзиши техникии ҳаракат дар барф хеле мувофиқ ба ҳисоб мерафт. дар аввал ҳаракат каме душвор менамуд. барф сахт буд ва дар баъзе ҷойҳо пой каме мелағжид. аммо баъд аз чанд қадам тадриҷан усули ҳаракат фаҳмо мешуд. рашид ҳаракати ҳар нафарро назорат мекард. Ногу старайтесь подбивать, то есть делать какие-то следы. Вот так вот. Раз, два. Раз, два. Если держит, то можно один раз. Опа, вот видите, вот уже скольжение. Если, значит, не держит, то 2 раза подбить. Вот. Теперь, значит, здесь нога идет как бы впрямую. Прямо. Сейчас, когда я сделаю разворот делается вот таким образом. То есть одна нога ниже, ледоруб переносится, уже я поворачиваю направо, ледоруб переносится на левую ногу. И потом обратно, значит, я подрубаю склон. И вот таким образом, значит, начинаю. Старайтесь сделать след, хороший след. Заботьтесь о своем товарище. Потому что если, Сириус, ты не подбиваешь следы, после тебя может человек скользить и падать. Я понял, что последним надо идти. Ну, не всегда так бывает, потому что надо меняться тоже. Первый, например, устает торопить снег. Ледоруб старайтесь поглубже забить, потому что здесь уже пошла крутизна склона. Вот. След должен быть, ваш шаг должен быть не небольшим и не коротким. Для среднего человека. қисмати дигари омӯзиш ба тарзи поёнфаромадан ва боздоштани лағжиш бахшида шуда буд. ӯ нишон дод ки агар кӯҳнавар дар нишебии барфӣ мувозанаташро гум кунад, чӣ гуна бояд бо истифода аз яхбур ҳаракатро боз дорад. ин яке аз техникаҳои муҳимтарин дар кӯҳнавардӣ ба ҳисоб меравад. Вниз. Старайтесь всегда спускаться на пятках. Потому что где-то будет вот не такой склон, где можно просто прокатиться. А надо идти, да? Идти надо вот пятки. То есть наступаете не вот таким образом, это очень долго, а спускаетесь именно на пятках. Какой бы там вот бывает, вон там тоже сейчас это все отработаем. То есть разворачивайтесь спиной к склону, ледоруб на изготовку, вот таким образом. И, значит,
начинаете врубать пятки. Пятка очень хорошо входит в снег, очень хорошо. Ледоруб используется как дополнительная точка опоры. Вы едете на ногах и на ледорубе одновременно. И он наготове у вас. То есть в случае, если вас развернуло и вы животом легли на склон, вы в этот момент тормозите ледорубом, чтобы не укатиться неизвестно куда там еще или не пораниться. Теперь, значит, берете вот таким образом, садитесь и на ногах начинаете скатываться. А этот ледоруб держите на изготовку. И в случае падения зарубаетесь вот таким образом. Понятно? баъдан мо усули фаромаданро тамрин кардем. мо бо ин усул аз рӯи тарма поён фаромадем. ин қисмат барои ҳамагон хеле ҷолиб буд. ҳар кас кӯшиш мекард техникаи омӯхташударо дуруст иҷро кунад. пас аз ин навбати насби дурусти яхбур, омӯзиши жумар ва ресмон расид. Шартан дар болои тарма ресмони асосӣ насб карда шуд. Можно, конечно, вот пристегнуть просто вот здесь за репшнур, хотя есть здесь вот такое вот отверстие, оно довольно такое вот широкое, но обычно карабин сюда уже дополнительно не улазит, и потом сюда нужен. Поэтому, в принципе, вот этот репшнур, он тоже где-то нагрузку держит 100-150 килограмм, поэтому мы можем использовать его. Или вот заводской темляк есть вот такой вот. Теперь смотрите. Видите? Уперся, но, в принципе, пробить его можно. Его нужно загрузить до самой его головки. Вот, это потому что снег. Фирновый снег, не получается так сделать. Там, потому что он настолько спрессован, что ты его бьешь, ледоруб зайдет наполовину, и дальше хоть убей его, он дальше не заходит. Что делать? Но снег плотный, очень плотный, и он держит очень хорошо. Вот этот снег, он не такой плотный, поэтому его надо туда до конца забивать. Что делать в этом случае? Нужно сюда вставить карабин, в самое его основание. Нагрузка должна идти вот сюда, а не вот сюда. Иначе у вас здесь получается рычаг, который будет выламывать. А если вы сделаете вот сюда, то закрепите веревку свою. рашид аввал тарзи пайваст кардани жумаро нишон дод. ӯ фаҳмонд ки жумар танҳо барои болоравӣ истифода мешавад ва бояд ҳамеша дуруст қулф карда шавад. инчунин рашид дар бораи услубҳои хоси аз ҷониби кӯҳнавардони ҳирфавӣ истифода мешуда ва таърихи яхбурҳо сухан ронда, гоҳи ҳангоми фаҳмондани нозукиҳо шӯхиҳо ҳам мекард. Я вам показываю сейчас секреты, которые давно уже забыты. Это вот первопроходцы, которые вот были Абалаковы, те, которые покоряли, вот открывали наши таджикские вершины. И вот они использовали, у них были вообще ледорубы с деревянной ручкой. И там ледоруб, знаете, как проверялся? Он ставился на два камня, вот таких вот, на две опоры. И на него вот так становились, да, вот человек становился, который, и вот так, ну не совсем прыгал, а чуть-чуть вот он его раскачивал, таким образом и проверял, он его выдержит в случае чего или не выдержит. А внутри древко там было, там шел металлический такой пруд такой с резьбой. Вот, например, когда на энергию поднимаемся мы каждый год, ну вот Сириус видел, мы там находим ледобуры, потому что сейчас так называемые новые альпинисты, они не знают, как этот ледобур забрать, они его вкручивают, а спускаться-то надо на чем-то, и они так оставляют, и каждый спуск, и каждый ледоруб оставляется. Но вещь дорогая, в принципе, снаряжение. Терять в горах это категорически. О, да, мы собираем и Пускай приходите, оставляйте. да, мы там нашли довольно очень много этих ледорубов.
У нас пополнился наш, как говорится, этот. Ну, мы люди скромные. Там они могут позволить себе там веревку бросить. Вот в прошлом году мы веревку сняли. Там висит такая новая веревка 50 метров. Некоторые, которые умные, но умные не до конца. Николай, подержите, пожалуйста, вот так вот. Они не до конца, они примерно соображают, что раз дырка есть, значит сюда что-то надо всунуть. Ну что можно всунуть? О, как раз карабин входит. Значит карабин. А зачем карабин? Вот давайте, вот сейчас я вам просто это как бы объясню. Они говорят, так, вот если мы вот сюда карабин вставим, да, вот сейчас вот так вот вставили, все, вот здесь, и вот они теперь говорят, ну все, мы себя обезопасили в случае, если вот эта штука сломается. Ну, давайте проведем имитацию, как будто она сломалась. Вот мы шли, там какой-то что-то рывок, и она там раз, у нас ее нету. Вот мы ее убираем, открываем, и что? Вот карабин, он стоит вот на месте. Но карабин ничего не делает. Мы как полетели вниз, и так вместе с этим карабином прилетим до самой земли и скажем ассаламу алейкум, мы приземлились, да? Да, если еще сможем сказать. Вот, поэтому они, как говорится, многие слышали звон, но не знают, где он. Я вам уже говорил, что жумар это является слабое звено такое в страховочной системе. Поэтому нужно его подстраховать дополнительно. Поэтому завод-изготовитель на всех жумарах делает вот такое вот отверстие. Неважно, он вот две эти захватывает или одну захватывает, неважно. Вот. Но он есть, одно есть, вернее, это отверстие. И что нужно делать для того, чтобы, ну, примерно он нам покажет, да, как работает эта система. Я просто узлы не стал, надо узлы все это размотать. Вот. Но я думаю, он сработает и все нам покажет. И вот сюда, вот в этот карабин я его вставляю. Вот теперь, вот это все работает так, как должно работать. То есть я начинаю подниматься наверх. И вдруг у меня раз, и жумар не схватил. Здесь, видите, здесь зубья, здесь может быть грязь, лед, все что угодно. Раз, и жумар проскользил и пошел со мной вниз. Не держит жумар, все. Но зато остался, видите, вот эта система, карабин и этот схватывающий узел. И вот этот узел, он вас поймает. Он каждый раз работать не будет, но в нужный момент он вас словит. И теперь вот смотрите, как он работает наверх. Я вот жумар веду дальше, жумар толкает этот узел впереди себя. Ничего не надо снимать, ничего не надо делать. Просто проталкиваете, и в случае, значит, в случае его несрабатывания ловит ваш жумар. Более того, я вам скажу, вот этот жумар, например, иностранцы, которые приезжают к нам сюда, в Таджикистан, мы стараемся работать с жумаром. Ну, потому что мы где-то доверяем, у нас новые жумары, в принципе, срабатывают они. Ну, иногда бывают просечки. А они же вообще не доверяют этой штуке и не пользуются этим. Они работают вот так напрямую, вот ну, сейчас вот это вот все сниму, вот так вот. Они работают только с прусиком. Вот этот схватывающий узел, так называемый для них прусик. Он чем хорош? Он легок, то есть, видите, но у него есть один недостаток. То есть многократно его использовать нельзя. То есть они его вот так проталкивают рукой, да? Здесь нужен опытный участник, потому что когда он идет вот так вниз, и вдруг он упал, вот, ну упал я сейчас, да? Упал, и у меня все, голова, я сейчас улечу. Ой, куда я полечу? И я эту руку не отпускаю. И я вместе с этим узлом полечу до самого низа. Понимаете? Потому что узел не работает, когда ты его толкаешь, как говорится, это самое. Он работает только в том случае, если ты его нагружаешь вот так вот непосредственно. ҳамин тавр аввал суруш ба боло баромада банди асосиро насб намуд. ҳангоми ба ресмон васл шудан эҳсос мегардед ки акнун омӯзиш шакли воқеан кӯҳнавардиро гирифтааст. Подниматься будете вот таким образом. Значит, вот жумар застегнули, и все. И раз, два, три. Руку переставили. Опять. Раз, два, три. Раз. Вы идете на ногах, а не на жумаре. Старайтесь, жумар вас только поддерживает, и как бы вы себя вперед подтягиваете. А все движение идется на ногах. Ну вот, я сорвался. Ну вот, если даже я покатился, то жумар, вот он меня поймал, и он мне не дает туда вот куда-то улететь, туда слишком далеко. Вот.
Вот я спокойно встал на ноги, отряхнулся, снег убрал, телефон поправил свой. Ну вот я стою. Некоторые что делают? Некоторые берут и начинают идти чисто на жумарах. То есть они ногами не идут, они вот так раз, и потом и опять. Не надо так делать. Надо идти на ногах. На ногах идете, вот, на ногах спокойно. А жумар просто переставляете вперед, передвигаете, и все. Все на ногах ходите. И ваш ледоруб, он нагрузки не испытывает. То есть испытывать судьбу не надо. бо ёрии жумар мо тадриҷан ба боло мебаромадем. барои ҳар қадам лозим буд ки аввал жумар ба боло бурда шуда, баъдан вазн ба он партоб гардад. ин раванд ҳам қувва ва ҳам диққатро талаб мекард. пас аз расидани ҳама ба қисми болоӣ, Рашид нишон дод ки чӣ гуна бояд худро дар нуқтаи бехатар мустаҳкам кард. мо яхбӯро ба барф мехалондем ва банди эҳтиётиро ба он васл мекардем. сипас омӯзиши фаромадан низ оғоз шуд. ин навбат мо тавассути ресмони асосӣ ба поён фаромадем. Рашид тарзи дурусти нигоҳ доштани ресмон, тақсими вазн ва ҳаракати пойҳоро нишон дод. дар ин қисмат масъалаи эътимод хеле муҳим аст. вақте инсон худро ба ресмон месупорад, бояд ба таҷҳизот, техника ва ҳамсафаронаш бовар дошта бошад. баъди анҷоми фаромадани ҳамагон, Рашид боз як техникаи муҳимро нишон дод. ӯ ресмонро ба ду яхбур тавре васл намуд ки баъди анҷоми тамрин дигар зарурати барои боло баромадану гирифтани онҳо намонад. бале, ҳарчанд ин кори чандон осон набуд. ба гуфтаи ӯ чунин усулҳо дар экспедитсияҳои воқеии кӯҳнавардӣ бисёр истифода мешаванд ва барои сарфаи вақт ва қувва аҳамияти бузург доранд. пас аз анҷоми тамоми тамринҳо мо ба нуқтаи аввал баргаштем. ҳар кас таҷҳизоти худро ҷамъ мекард. дар чеҳраҳо хастагӣ эҳсос мегардид, вале ҳамзамон қаноатмандӣ низ дида мешуд. ҳоло вақти зиёдтаре пайдо карда будем, то зебоиҳои иҳотакардаи табиати атрофамонро тамошо кунем ва лаззат барем. баъд аз ҷамъ кардани лавозимот, мо ба соҳили дарёи Сиёма поён фаромадем. ин ҷо қарор шуд каме истироҳат кунем ва хӯроки нисфирӯзӣ тамоввул намоем.
мо дар канори дарё нишастем. садои об хеле хушнавоз ба гӯш мерасид. ҳавои салхин ва манзараи кӯҳҳо хастагии чандсоатаро аз байн мебурд. дар ҳамин ҷо суҳбатҳо оғоз шуданд. ҳар кас аз таҷрибаи имрӯзааш нақл мекард. Я любитель гор, хожу в походы, и сегодня у меня был первый опыт альпинизма. Это было очень интересно. Нам инструктор рассказывал детали, подробности, как все происходит, про технику безопасности, особенно очень важно в горах соблюдать. Вот. И мы сами попробовали, потом сначала была теория, потом у нас была практика, и на практике, конечно, это совсем другое, очень интересно, и мне очень понравилось, я бы, конечно, продолжила, хотела бы дальше попробовать немного и усложнить даже, ходить в горы, пробовать альпинизм, ну и наслаждаться видами, природой нашей страны. Все прям супер, замечательно, прям необычно. Компания такая. Вот. Дядя Рашид очень профессиональный инструктор. Все показал, рассказал. Тонкости, хитрости. Я не знаю, я в восторге. Ну вообще я в Таджикистане в восторге. Россия не знает Таджикистан. Всем советую побывать хотя бы раз. Ну, одного дня, здесь даже недели не хватит и не месяца, чтобы посмотреть радушие данных людей, гостеприимство, ихнее, я не знаю, энергетика такая очень добрая. Альпинизм, но я давно думал об этом. Все супер, компания очень классная, взаимовыручка, друг друга понимали. Летала здоровая, дружественная атмосфера. Ну, здесь вообще все. И, не знаю, обсуждения, все, как бы нету такого, каждый сам за себя. Вот, все как бы дружно один коллектив. Чтобы заниматься альпинизмом, надо погрузиться в это дело. Вот. Но я не погружался, знал какие-то основы. Сегодня было более подробно рассказано, как и везде есть маленькие хитрости свои, правила, которые написаны уже чужой кровью, которые люди нарушали данные правила и поплатили за них. Вот, как бы об этом было сказано, что надо все с самых первых шагов делать все правильно. пас аз каме истироҳат мо партобҳои худро ҷамъ кардем, зеро зарур аст кӯҳнавард ҳар ҷо ки меравад он ҷоро тозатар аз пештараш тарк намояд. баъди ҷамъ кардани лавозимот мо роҳи бозгаштро пеш гирифтем. ин саёҳати варзишӣ омӯзишӣ нишон дод ки кӯҳнавардӣ танҳо баромадан ба хӯла нест. ин пеш аз ҳама омӯзиши интизом, бехатарӣ, кори дастаҷамъона ва муносибати дуруст бо табиат аст. дар чунин тамринҳо инсон меомӯзад ки чӣ гуна дар шароити душвор қарор қабул кунад, чӣ гуна ба ҳамсафаронаш такя намояд ва чӣ гуна аз таҷҳизот дуруст истифода барад. барои тоҷикистон ки кишвари кӯҳсор аст, рушди чунин тамринҳо аҳамияти бузург доранд. сол то сол шумораи дӯстдорони саёҳатҳои кӯҳию кӯҳнавардӣ зиёд мешавад, аммо барои бехатар анҷом додани чунин сафарҳо омӯзиши техника ва қоидаҳои кӯҳнавардӣ зарур аст. маҳз ҳамин гуна барномаҳои омӯзишӣ метавонанд ҷавононро ба саёҳати бехатар, варзиш ва тарзи ҳаёти фаъол бештар ҷалб намоянд. сиёма бошад, барои чунин омӯзиш имконияти хуб дорад. дарё, тармаҳо, нишебиҳо ва дастрасии нисбатан осон ин минтақаро ба яке аз мавзеъҳои мувофиқи тамринҳои кӯҳнавардӣ табдил додааст. вақте моз ба қисмати поёнии дара мерасидем, садои дарёи сиёма ҳанӯз ҳам ҳамон тавр пурқувват шунида мешуд. аммо акнун ин садо барои мо танҳо садои дарё нест. он аллакай қисми ҷудонашавандаи якрӯзи омӯзиш, таҷриба ва шиносоӣ бо ҷаҳони воқеии кӯҳнавардӣ шуда буд.
бинандагони азиз, ҳамин гуна нашри навбатии барномаи сайёҳию варзишӣ ва омӯзишии мо ки яке аз дараҳои зебоманзар ва хушбоду ҳавои ноҳияи Варзоб, дараи Сиёма пешниҳоди шумо гардид, ба поён мерасад. умедвор ҳастем ки аз барномаи мо чизе омӯхтед дар бораи сайёҳати варзишӣ ва махсусан кӯҳию кӯҳнавардӣ. бо умеди саломатию, сарбаландӣ ва саодатмандии шумо, бинандагони азиз, мерасем ба поёни барнома. Хайр, ҳамеша дузори сайёҳат ва варзиш бошед. меравем.